Bismillahir Rohmanir Rohim. Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya cónibar, 27 tarík, 9 mac, 2025-or hóboror surhí. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu Mog bagir gáñthi ókkol kobza goijjé dé íinoré Mogor midiyar torfóttu kobza nógorén hoiyóre misá báhana ókkol dedde yíanor hóbor. Zalem military chief Min Aung Hlaing e Raciyar hókumotor torfóttu hátiyaror modot kúijje dé yíanor hóbor. Goto haliya zalem Israilor torfóttu Yemenor thoónot mazé drone ókkol mariyóre becá beci luksán goijjé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan State or bútore Rohingya ókkolor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye goto hoyek dinor bútore zalem Mog bagir loiyóre zobordos mukabela ókkol goríyóre ziín gáñthi ókkol kobza goijjé, íinoré Mog bagir midiyar torfóttu ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye kobza nógoré én hoiyóre Mog pablik ókkoloré misá báhana ókkol diyóre Mog pablik ókkoloré hímmot dedde yíanor fúañtiyene aró endilla ARSA ye gáñthi ókkol kobza goijjé dé íin fura Rohingya zatir moóntun bidiyór sáñte onlainot mazé di aiccé dé yíanor zoriya endilla zalem Mog bagir midiyar torfóttu misá én hoiyóre báhana ókkol dedde yíanor fúañtiyene aró endilla Arkan State or bútore Mondo ar Butidong elakat mazé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde zalem Mog bagi e terrorist ókkol loiyóre dinottú dine larái ar mukabela ókkol soledde yíanor zoriya zalem Mog bagi ókkol becá beci mara hár ar luksán ódde yíanor zoriya zalem Mog bagi e terrorist ókkol becá beci ferecanir hálotot mazé asé dé yíanor fúañtiyene aró endilla Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái RSO, Rohingya Solidarity Organization edde RIM, zibá Rohingya Islami Mahaz e duni gurufór torfóttu Arkan State or bútore hátiyar dóriyóre zalem Mog bagir loiyóre yó mukabela ókkol gorér én hoiyóre tarár torfóttuno bidiyór sáñte elan goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ARSA r lidar Abu Ammar Jununire Bangladecór hókumotor torfóttu eri nodile yó fura Rohingya ókkolor rait ar azadire zetodin fán nofá etodin foijjonto ARSA r torfóttu zalem Mog bagi ar military ókkol loiyóre mukabela goríyóre zaibou bóli Ustad Háletor torfóttu hoiyé dé mutabek zana giyé. Yián óiye dé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr riport. Bormar toitta military chief Min Aung Hlaing Raciyat mazé sófor goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ehónor thaimot mazé fura Bormar bútore hókumotor uldha hátiyar dóijje dé dhái ókkole larái ókkol gorí Bormare endilla komzur edde norom gorí félaiyé dé yíanolla bóli zalem military kaunsilor dhái ókkol mozbut óibolla bóli edde muúmikká endilla búthor babote búthor hálotot mazé dóro óibolla bóli military chief Min Aung Hlaing e Raciyar hókumotor torfóttu modot kúijje dé yíanor fúañtiyene aró endilla Raciyar hókumotor torfóttu modot kúijje dé íin óiye dé nuclear system, bodda bodda hátiyar aró oinno oinno teknoloji ókkolor modot gorí zaibolla bóli Raciyar hókumotor hañsé military chief Min Aung Hlaing or torfóttu becá-becí ferecanir sáñte aros goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ehónor thaimot mazé Cópru cóoror bútore military council or torfóttun zaga ba zaga becá-becí larái ókkol gorí aiyér dé yíanoré Mog bagir midiyat mazé leká-lekí gorí aiyér dé yíano zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Cópru cóoror bútore military council or torfóttu larái ókkol gorónor zoriya endilla pablik ókkol hána faní, racon fottor, dabai ocúd ókkol loiyóre becá-becí mockilor hálotot mazé táka forer hoódde yíano zana giyé. Yían óiye dé Bormar military chief Min Aung Hlaing or report. Zalem Israilor military ókkolor torfóttu goto haliya arekbar Falastinor Gazat mazé bekanuni hámela gorónor zoriya 10 zon pablik manúic cóhid gorí félaiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla becá-becí zohóm faiyé dé yíano Al Jazeera report mutabek zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Muslim dec ókkolor bútottun Falastinolla bóli matedde dec ziyán Yemen asé, yíanot mazé goto hoyek dinor bútore Yemenor Hóti gurufór torfóttu Israilor thon ókkolot mazé drone ókkol mariyóre becá-becí Israilor torfóttun luksan goijjé dé yíanor zoriya goto haliya Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttu Yemenor Hóti gurufór lidar táke dé zaga yíanot mazé drone ókkol mariyóre Yemenor kuthá-hathí ókkol becá-becí luksan óiye dé yíano zana giyé. Aró endilla Yemenor Hóti gurufór torfóttun hoiyé dé, zon Falastini ar endilla Gazat mazé asé dé manúic ókkolore zetodin foijjonto Israilor torfóttu endilla zon Falastinor Gazat mazé asé dé manúic ókkolor uore zetodin Israilor torfóttu zulum ottacár ókkol ar drone mara ókkol bondó no goré, etodin fán Yemenor Hóti guruf edde Iran e duní decór torfóttu hámicá Falastinor Gazar manúic ókkolor bodola loiyóre zaibolla bóli razi asé hoiyóre Yemenor Hóti gurufór torfóttu elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla Falastin ar Israil e duní torfóttu soledde larái íinoré muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla bóli UN Human Rights or torfóttu miting goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahuye duniyair uldha bekanuni zulum ottacár ókkol goijjé dé yíanor zoriya Netanyahur uore fáñci aibó dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Al Jazeerar report. Hóbor sóiya fúnoya, like, comment, share ar subscribe goróya onora beggúnore Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.